puila no chini saving generation blogger norok no lamsogo norok o video no paithak choya wi norok nai tongdi norok nugui mankna oro photo kasai phaimani je video footage on screen no je sidhai mohanpur ni je bypass ni je bridge so chini anti drugs team ni khoroknui takhurok bujakmani iko norok nugui mankna oro gari bai jara je thangnai borok footage ti sai telangmani Enggak nanya di norok je sal ketang sini tiprasa khoroknui je anti drugs timo kam khayu hini se o je drugs mafia ro bujaknani nangkha taune bagai o sidhai mohanpuro chini je tiprasa rok je sidhai ngo drugs painai rok borok kom phali mankha mane kom phalmani bagai bongni bikri ingyani bagai borok hyper kajaka temper kajaka je drugs ka sonai rok no aboni bagui no borok tini oba hake boi chini anti drugs team rok no seklungnani naikha naidi tarpore chini tai khoroksa oba hake yak phatika yakmrok kokha norok nugui mankhana chin chung je tiprasa rok no bahake drugs ni mukto klerna hinai chung taitok mani oba hake no tebo tong norok je chuno comment khayo phalai rong khe tangrom ya phalnai no he chung police affair khajak sidhai thana bo plus chini sidhai mohanpur sub division chung deputation bija nai di ko khakla bago bojage botak serious condition chung ta mohanpur hospital ko chini anti drugs team ni adongrok mohanpur ni wansar buoi last hikla ka dikuna je khakla bago bojage botak serious condition chung ta mohanpur hospital chini je anti drugs team ni je takhu khoroknui bujakmani aboni tei sing sidhai thanao affair khlaijak aboni yagulo sing chini mohanpur sub division o sing chini SDM sarno sing deputation bori khaje mohanpur je drugs je jara je bikri khai tongnai phal tongnai borno dati kha arrest khlaina ningtung asukno sauna hambai norok chini channel subscribe khlai